tú go le liginn te fánach snára san sin huas. Tá gan nachla cén, í go tín cís chola vísta sí túr teile wagan áit. Déachta sa bheith freigrachas má hálín tádán. Má hálín tádán anú. Éiste man is ní megal chur mar rúna steach ná machsa scéil sin agus sin bhfuil faoi. Well, sin á tún petition se réchaí. Ce le? Le hín ruaige chuir ar has scoil. Ní híú tá brónar man is ní megal sinú tád. Bheith portail ar fada amach gasú adán. She's a fair play back. Imagine coming through the moon to the hand shifter. Liam. Wel, the three arms get early. Ta chulun umpi nai. Wat zet je ach na vrama comfort zich rievelish mekshin na gobrincha. Ta wil iets eistach bij. Na haber de mission handshot lad niet zeggen uit de chashal zoals. Liam, ta zullen mag gapen te gewoon mission marshin. Niet mag hem aglet. Just maar oude de one het. En real als je rudde bij marshin laat. Waar on je? Mae mocht rí Timmy. Heb je geen oud? Níle san. Chlí man sin fecht roiin with the tastal wahan shop. Vanessa dragar an phone. Scusil gur hána sí isteach le cup an cafe fichin nóma do hin agus dog rita mun náid sé. Tá sé sin an eisteach? Ja, die verhaal go golle steach. Jack bocht. Tá sé te gámi? Tá ma mari. Mi sé freisin. George Carter gonna bin ihe is massa a bhí le Dylan oró go bhfuil. Sin is massa agam sa rúga ma. Tá brón orm, Jack. Well, tá berta chun na goú na sé mo. Na chéhann zíá ben. Se, bairm sober dearnach nacht. Beidir go scoilí rí bhil fór fan cúmróir le. Éidir muis, má hagann sí réis. Réit tu sí. Agus dúirt Cameron le dordóg sé seo ríist go jo. Is páiste an sapréidir an go hindúil. Né. Agus rúirt sé ceantachar tá sé gceiste ce fannacht an seo? Nis, Jack. Bhí droch ich bháin agan sé báiste, agus tá sé gurí fá réile Cameron is. Ní me gur fá réile Carmel na cho mar sin. Tá míle fáilse rimpa fannacht an seo cibé adas mín le. Ach ní dólam go se peoch mí réúnta fíí cé náda tá sé gceiste. Christ. Feice mar báilta. Oh, jaul, kes han ik tussen. Doe het dat schon. Ik heb gaan in de boek begin dat ook kan soelarum. Tá sem friggin hín éag nach bhfuil. Tas am goed, tas am goed. Cha mar le na fusce sin agus ligú do lepucht. Die garrit. Chanis. Ní pe gin tuisna. Pst. Prostantje gedaan ik pension. An nach tegur dun se. Ha me chaanjin is mar nach, ní bh leir cení le freigartám. Oh, all right, ní er men ní smoelet. An tú a bhí man nóhain. Ke me? Bhe fósta. Í me jauna ran ún kaintart so. Ó, friggin mar sin nach se. Was ik heen sémus. Ach tá le glacha de choúle. Tá le chu deidiris. Man muss úchaid nach luchtid be nach áde. Tá go deannach na go brachaidir siad. Well, hánig the urine test reis positive. Bhíon ceart a fada go dain le fadwick súl. You're so well. Co gorgeous. Níl mé chréid fel. Sminnig go Harlín sé mar sin le leanúna tu go dhéir páiste ginúnta bheith blianta. Colúsa gan siad tú san éire a Bob's your uncle. Fáin siad mí agree. Is mé rúilte? Anna bhfuil mar rohan. An nábí imníoch faoi sin. Cnóim me se súl géirt. Ach ní fallargóid sa bheith cuaramach. Caid a déna cínte go bhainte do gáin codalta agus do gáin scíthe. Níglib sin í dhéanú. Na bhfuil grúla reachta legum. Fágan aber tromig taigus ag míhálas se amach. Bhfuil is ag a fósfai? Cé? Tai, céile. Ó taís, cinnte. Stoi gúil seach grí aige. Rita, hánig tú réis faoiide? Jack, chanig tú steach faoi dhéad. Ha. Tú sin? Petition le eile dhíbert a scoil, bhfuil tú geile híú? Nach chuir sin háta sin seo. Tuige? Mar is spéalan a seo agus is costméirí na daoine hagan sa steach. Tá muide an seo le freistalíon ar a níle do chud. An chuidein atá an. Bhí mam híar fan na híthe gceist le gasú a scradín.
Has na cúplóir lí colú. Ó, is a caiinte gasú a Jack. Lí tam, tá sé ruteachchas formula agus tá sé gceart a éis le busca ge. Freak's sake, be mar answer ball. Agus a Jack, na a bhééis coppla nó med le spára le, beidir go de caiir eis agus an lón réite chuin. Sin, man ar bhiste le. Tá brona chuisteachar acha tá muidir chuisteacha petition an seo. I mó mé is tíireach mar sin níla me ggéir chuir istearing. Éis Cameron, you're all me a chuir céist. Sushi sin sin nóid. Tá muid a géirí ort fanna, an bhirt a bheith. Gealam goit. Yeah, right, is fóla Jack me. Ní fóla seo. Na cinál míhigháil percentage a bhéidir. Is brála seo gá ríte. Tá bailach eiste go gan na haspóint. Sin é Jack. Is brála bheith gearan. Ach na críos si tá sé mór leat. Is brála is didn't for me. Okay? Okay. What is it? Ní sé go mágad bheith sáí tíon seo gcóna. Ceap na dhéanach suspio go dile maithas goid. Tuig na teint teach a gáile. Brála me. Bhil bailile leat mar sin inis. Dúft de bus meanna má himín dúnéis, agus é jet tú bhar éis rístar an mostranóna. Tuna me sé go dile go dúchtú éis. Ignóréire, a chuma leat. Ginger, for nach chaile tún bus. Oh, dat is een really eenzacht tam, got een míle machgad. Tá brúna an faoin outburst sin ar ball. Beidir go bhfuil cí beag ag testá bhaim all right. Testíon scíocha le ganna. Tastíon. Agus ba brú mór am nar a hain ar eis go tí an compound. Tuis a go go mai an príomh páiscim sin go seála. Yeah, right. Sean scéal agus medigar. Bar dutú de chud pipe dreams a chachas san éir. Job cartáil agus arrow horse go de fáiste. Éis de bhélan is, Jack. Ní lúdar a bíth agus láis am a Agus níl tosa a déna éonháide á cosa mar sin nach an éir. Cai Ní sin go fóla. fós a tadaigh. Nis ceam. Ginger for nach chaile tún bus. Bhil teom mé buidir go dile. Seo. Bích lón jazz agad ar mé in aile. Ah, tá í iontacht tam. Got een míle machgad. Páid rót. Slán, Jack. Tá go fáil. Lán. Tá sí tres bob bhil a rístart. Níl túra agad, Jack. Mi sé a bhil dis a gáil go gáil. Yeah, right. Dúirt me leach sí baint úsáid asad agus tá sí. Seachan ó héana, Ar a Jack. seachan tosad tá sé réile tosú a chuoine ríist. Ná bach leis. Canta le a ríist. Liam, stop and let him do. Come on, Bernie. Liam. Miss again. Jekers, mas ga dhéir smile. Bí náidirach, I vinst tú gcónaí. An bhean a wacht. An si tíocht ná, ga dhéir smile. Hello, Alec. Chultan. Hello. Hello, Ellie, chrí. Tá se cha deas nó acal, níor tú sin le pís fada. Bhís stigan é? Ó, ja, bhí sfíorghait ach se cha fada nes... Well, bhí mar rá le Liam ar maid nar haint túisteach gur a chud croissant agus ramad winhu. Ceir tá mí ceart leat ná rút me an job petition sin a chur háart an seo tú friggin bar nó a gins? Nílim. Ce tú dhéanam? Tá me tú gil mar bhraig. Tá sé hárá me sa began í nebrí an seoineh. Réidir gamuid tosú ar alón. Well, tá sé mar sin. Tá coppla áiteile le bhil amsa leis a petition seo. Tá mé éis bá. Rita! Jack, le nóid. Go macha seo leis a bloody páiste sin. Bhil tú gur an rúig a chur chud customéir le go bhfuil? Gama leis geal mar sin. Brom chuir isteach. Tom, go le... Sábhal a tíir sin. Sí mú an an bailile. Nuí dé an sé mar. Iháile. Angela, bhfuil nó me dat. Nílanis. Tá brona mí an féidir me lenne bhór steachlam. Ó, cínte. Gur bhaid. Cén tainna me taid? Dylan, mac nó grifóra. Sí fanún feúpla láis. Ó, fe go plá, bhfuil? Ó, ie. Bhaid tá go mai ggéir sin. Ó, níl sa le hór túnbich sa. Canecha tar maidin. Ó, go dín clinic, tá dramnim nearm. Deol deol le gairí sem. Á se fechan splantar sin. Tá amad ó henne sé báiste sin cepa go le séine. Na dí go dearmad íonna gur gobarínte tá sé. Sinne. Hi. ja, goed zo. Hello, Gertine. Sin Dylan. Mac nó grifór, ie. Hello, Dylan. Nó se go hálan, seach tarma. Hanna? Ie. Ben na Liam. Se go hálan, se, bere. Ní mar gaara. Ar cynniart
Ní bhí se? mí sem Líam na bhí mar sin. Bhín troam sa go chearma le creator. Ní trééis go bhtá gar páiste le ta Angela. Tastí na heirhil. Leastín sa leit an dúhan, Tá ban abal de ponta híú chu maiile ferabí. Tá sama sinna. Tá níos nóna sinna géiste Angela. Breanna hónata a hirmána na hort le páiste. Leis an tahachttas dói. Tá sé táhachtach, fíorhachtach. Bhíh Peter séin is nar chuoí mar thar cíanar a gaisin. Bhí sé intach leis páiste. Agus ar a gaibú a sílan is Angela. Tá éir tastal go géir le de hopla hor go fáiste. Tá sa ró madil mar derá. An ceart ar fád agat. Tá de job aadanis? Tá mu se. Heis bit gé be. Cinse? Ó, nis. Go te heiscí go bit mata. Ó, nis. Hey. Ó, níos an gur haine gasú leit, Angela? Tá go leorna bhil go fadú dúsa. Sin Dylan? Ó tá brona am ríiseach níiad me bheith póirrta go peisi squabbles an fphobal. Tuaidir go mis agus cam se neodraáige. Ó ra aire sa chaittína. Anú ní thugann is riamhachta hí féin go scéal. Tá sin a ríte sí se. Gur má a híle. Nóíte? Cuir sin siile? Petition le eile dhíberte sa scoil. Tú gear a híú? No, nílam. Ní duine misisiú anprína me chuid cóid mar sin. Ó tá go má ach béigh muinte ras narón cé hesló agus cé ná hesló hinar an lei. Is béis galí cumá chun tá a dúisting am síle, tá tú gar níos cosúla go trína chuile ná. Ó go díide go tíine teáin. Well, Rita má tá nó déint agad bhíon buchuid as imach. Ó tá me gimacht ach náidirnachta sa dearamad go le stáisiún seo brathir geo héile fphobal. Íana mé. Sláirte. Sná na híle. Bhí méid súla caiidir níos fear ompar wetsa síle ach cosúil go raibh mé ceart tá tríéis tébal go chéna bantam le garid agus ní mála mé. Well mar dúcha tríanna chéin go go dín deil an stálan scéil níor híí go tríanna petiisi na Harbí. Leis? Tá súpa Jack? Yeah? What's that come over? Well, does it get me very skull now? Couple of sair. No, need some cover shake, because Mike and too hearty. Aber lehi nach mona sauce to tamala here, Hi, okay? Jason. Feeling the scum mar sin that's not. Come on, let's go. Jason O'Connor, nád mar sin fumsa. Ke fá, huh? Sfíre, tas the gachtan ken rin to her Mac. Na hoach ma héinú leis coplúr. Is brega sin agus is maith tósa go te. Fan go glosig táthir fé seo. Fan amach my ahar freshen. Ima that to wala, ní len odds roten shot. Jason, stop! Dún de bhíal a fóchail. Ná bí árá sin. Dún doma. Wat het een naam. Jason! Ní ceart dat je leir le héanta na beol riamh mar sin. Soch mahagi. Tréis cad rinne sí. Ní éigean tú an dochar tá tas na íon le d hang go bhacha. Tigan. Brenna, taid a bháile Jason, agus déanaar gan droch hampla do bhhar leannach níos má, okay? Seachan kids ar an tú fi mháhar. Ime leat, Jason, agus ná tar reis nó go mé tú ciúnaí síos. Ali, fanlum, tuigim bachás. Ní higann tú chun is a hiig fá. Chuoi méid Sraith rud ag an cosúil leis or amháin. Ó chuig agus cad a hála. Hosning den éigen de scapa ráflí fútéir agus duine dus na bucharí sa fóní club be? Tá níos má ná rud amháin le an bhain stigma leis sa saoil seo, Ali. As a gom. Tá brónarum. Ná bach. Bhálam gombeich is agat go bhfuil me takeíochta omláin agat. Agus go greidim go bhfuil tú neamhcheantach ar fad. Gur mágad. Tá stín sé bhaim. Tuí gach rud ceart sa déire. Cai tú a chuid visnach a chuiná. Ná lig de rudí mar a hála stigan sin a chorástait. Cábal do bhhaimi, ha? Cábal sé. Bhí cearcach sé reis níos. Lochar sort. Wait. Fan go bheith mis bhfuil buid an ré. Ha? Sa go múis sé te chót. Níl tána deag ná tíocht
Oops. Whatever. Carol. Hi, Tom. Sorry for sugar a call me on job, but agus... Yeah, so come me fan of the nish could you was a shay? Was she all right, lads? Sé, Take an lí tú rih seo. Ní rain sin se agam tu a hain. Fóning á sioping ailí. Ú tú cear leor? Cín sin tamar, ce fannach main. Ó ní nach fum tú cean súga. Drachlína stoi. Well garrod ceartan sin, cén chuoi bhfuil Dylan. Tá sé tá ní teach tosaí chuoine. Ní chuoin sé deor go tí seo. Tá sé gurí bo déile. Tom, tá mél segad. Mochiam cho guilty go bhfuil é seo fád a dhéanamh. Is cuma. Ná bíoh imníart. Bhíon cí seo testa bhaid. Cá mé gimar tanis. Cá mé bo déile réite go. OK, take me home. Slán. Hi Ellie, ceáil tú? Stop me seo. Canna héh gobant má dhéanamh salim, cad a dhéananis leat. Ní hiigem, mar dom táda. Ní bhfuil moch mé a chéile go dó, tá an rála. Rá méis, cad ar siúda go an áidíide, cad a stóla a dheotú a seo ar fad. Ní táda siúlam, tá an rála Ellie. Ná tosna go rís ní héan over magaigh é seo. Agus ní má mága, chutha me sin te teachta seo caite. Ní chráis factum ach gur buchal óg amaideachta in nanim déis beag nar bar ríiste hain. Seagus ní hála sé mar a grang sa bhí túlam. Cadas go bhíos pamach ar tíad ar fad tanto a mille ma héal. Tá brónar melí sin ru dire tá gur dhéana na bhhartú. Aber in dhéarna mar sin. Tá an rála, sin í dhearne. Nadidir í se fac be grá nanim dé. Bech trúgam dit mar ach gur fólamta. Hi Vanessa. Níl go mach pap han hen hoor. Blin me gurí fannach an segus Robbie Somalia. Ja, wel Vanessa, hoe nog er leis. Agus bhí an ceartán. Bhí an bastard me tú timeá le Katrina. Níl sa a sin. Bhna bhfuil is. Nach fearé. Brana, níl seach nádra sin go me ha cuatú leisceil na Risionsbert sus. Ach na ní les mí nach Robbie rud mar sin. Tá si ilig mar chéile, ní hén eisceocht é Robbie. Ná líam ach an irid. Brana, te moet lu ar strai. Bhí efel a dánar liam. Agus fechar íhan go chomá gníon tíoch rástar. Brana, ní fiú bheith cuimnúir, sin rud táftaí nach dála sé ríist. Éha, roch mé sios go tín poblbal chuí. Níl me géir an ihe cáfas de líon teach le rá. Grab go siúráine se, a me se go amach. Get sé péir ná húna. Well ri me sin í hána, dom hain. Good Angela, tú right. Má go bré go tína mé. Níd samach, bhí tú an hiún inniu. Tá foiiles. Bhí nehamad a dúr boil. OK, right. Life experience is a wallú le go maiid tún an tanis ar Nordáin. Ó sé, sinna stans glasci nach é. Níos agam, rinne mé mar chuid tréála le Tempest, is compántas tastal muid. So, well, tas go bar le an cholit aberchlunne. Ó níl is Ashtar scanna me hain. Wow! Cyn scannan an ratháin? Well, wachtuin scanna go Freddie Victor riamh. Neacham? Well, mis chuid smó go siúd. Cool. Tá Bernie Somalia? Yeah, tá sam bhí me ortlein ní slóiche. Bhí sí thuirseach níor sí garachtach. Trahil go ordit. Chris Kepp's called in the home. Well, you're dressed to the nines tonight, Katrina. Jealous? Cad a Harla. Now let me guess. Will tú darmid the quidédia Ruth race the Jane Fonda workout? No, Eric Dane of the fitness video. He na vitu. No, yeah, actually. Ach, ní hin droch smuoine. Mas níor na interne fitness videos goil grí bhíle. A net in éis. Beidir go níor na hain ceán. Gur míle ma had sochta mol de Vanessa. Arnú by peace an rutse, the befores and afters. Oh, so kind your afters thought tú. Kijk weer had nie mocht je afters laten. Cur go tíach tá geiste, Vanessa? Mijn tas had. Striepach.
Yeah, if you all right nor hussy sé, you know, no strings attached, but does she iron go clingy le tá news? Yeah, ní leon den gur no strings na ríidir Robbie. Tám se. Sní ans na leid mé go fatas ar brih commitment. Is sin na mé nach chuid na ben channe? A chara sé sinna lug nó chasú me cheart. Brenn ar Liam. Tá sé sin hééis cachmas sinna lug ágla ní. Gus tá sin ní sosnis na mar bhí sé riamh. Yeah, well, Shin Liam. Liam is rail high Shin. Ceúta nachhfuil na nach réaltha. You never give up, Bernie. They're those bulldog. Yeah, well, ar a leid bheit ha cínscot an brar Vanessa. Sin an security hugans gráchats. Coslam hénigs Liam. Gee, they're made security mar Shin. Dúis mar rat goúir an teart go le hen si deit. Ó dúirt, cud a héin? Well, ní mar a chéintse fa dú a go dtí máin inniu. Ach, tá má ó dhéir sé bhil a seo Jackar. Ó tug ré, tug tá. Ní mar a chéintse go dtí mar a ghlacha. An ar chonig má nniu tú a gimmert le se leanú, agus téige gabhar cart. Bhí sa go gaiine an si deit. Tá má... Brenna, tá san go máice a dugul rá. Tígim se go má nach chuir cíala bile se gáde seadran. Ní an chéile se an tús, ní mo go le náitibe. Sé récha má ben fósta husa. A tá an rud é rainis ó forma Brenna, sin troi gur héal muid gon feic an chéad áidíomh. Ach, ní féidir tá íonna faoi sinnis. Bhil setanis, ní le dionanis ach deire chur leis, sála gur muid bar ar dunacht ar fad. Tá gerí deirú chur leis? Tá. Hanú, níta an bháheachtas. Hanú níta. Níta was dói, mar sinna dói bhóí an tú fadúda. Sé? Hús ag a héinach, heirí mo bhaid níos ár hána héin. Tá muid dinan rud ceart bích set. Ach fair play gote. Fair play gote is ach de visnach a bheith a scéal a háint an nuas. Nach naín tú héin bhaid níos ár. A ríam. Hig leat sáil nóáil na si bhíheil. Glána ma héin seos túas. Ah, no, fanna man seirtúr me cúna gote. No, níl de chodú dhéharm. Dhéana ma héine. Tá go má mar sin. Is tá ben ó Angela. Ach tá muid dinan rud ceart bích set. Tú a réit a stór. Go tí na méin. Bhí má bhil réit bhád sal casú tesáram. A mí leatanis. Tá go má mar sin. Hiú Angela.